buah sekolah menengah, 5 buah sekolah menengah, 1 sekolah rendah. 6 sekolah menengah, 2 sekolah rendah. Sekolah rendah dari mana? Sekolah SDK Sicungwa dan SK Pekan. SK Pekan mana SK Pekan? Oh, oke. Baju merah. Ya. Ini atlet murid lah kan? Ya, atlet dan ada yang berpotensi di bawah lah untuk sini. Dan cakap orang idol mau datang kan? Ya, jadi orang lagi lagi pilihlah saya datang sini tengok idol. Ya, baju jangan boleh panggil Andre juga kan? Boleh. Ya, tengok gambar tu macam kita sebaya. Saya pun di situ dulu. Ya, ini. Tapi itulah dah sampai pergi peringkat kebangsaan. Gambar ni paling legend. Nah, itulah tu di kanan berapa ni? Kalau saya silap ini gambar 2014 saja Guru. 2014. Ini gambar terakhir lah saya di sekolah. Tingkatan berapa? Tingkatan 3. Oh. Tingkatan 3. Oh, sebaya lah tu. Kelas mana dulu? Saya tak ingat 3 berapa dulu. Mungkin kita kelas aja tu kan? Tidak percaya satu kelas supaya oke. Siapalah. Coba kita santai-santai aja, jangan nervous. Sejuk tangan kita di bagi dia mic, sejuk tangan ya. Nggak tahu lah masuk TV mana kan? Saya terkejut tadi datang kan. Kenapa event saya macam ni? Jangan terkejut di baru sedikit, yang di bawah yang dapat naik itu lagi banyak di bawah tuh. Ini semua yang kita bagi untuk yang bakal lah jadi macam Andre kan, mana tahu bagi motivasi kepada mereka. Saya perkenalkan diri, saya Cikgu Farah. Saya Cikgu Haldas. Nah, kita ada beberapa soalan lah, santai-santai saja. Tidak juga soalan susah ini, senang-senang saja. Cikgu mau tanya dulu. Ya, ada soalan lah. Memang banyak soalan. Saya sendiri pun sangat terjala berjumpa dengan ikon sukan di Malaysia. Jadi soalan yang pertama, sebagai seorang pelajar kan sekarang masih pelajar? Ya, saya belajar untuk maklum mana. Sekarang saya belajar di Universiti Putra Malaysia. Ini degree lah. Ini first degree saya. Soalan seterusnya, apakah kepentingan ilmu kepada seorang atlet? Okey. Untuk ilmu untuk seorang atlet ini memang sangat penting lah, terutama dari segi pelajaran. Sebab kenapa penting? Ialah mungkin waktu masukan kita maybe just tahu masa sukan, tidak ingat masa belajar. Ya, saya dulu macam tu. Saya akui saya dulu macam tu. Saya just fokus sukan 100%. Saya abaikan akademik. Ini saya beritahu terus terang. Saya dulu macam tu. Saya abaikan akademik. Tapi selepas saya berpindah ke sekolah sukan, di situ baru saya belajar berapa pentingnya akademik. Di sekolah sukan saya memang belajar, memang dorang akan utamakan belajar dengan sukan. Dorang akan ada time sukan, mana ada time ada belajar. So macam mana saya ada timbul rasa belajar tu? Ya, saya dulu memang asal kampung lah. Asal kampung kita memang, kalau otak-otak kampung ni saya cakap memang main sajalah. Balik sekolah memang dia belajar lah, main je lah. Dulu saya main basikal. Habis sekolah, petang-petang saya main basikal. Macam tu lah rutin saya. So memang jadikan pelajaran. Sampailah saya ke sekolah sukan. Saya bersama dengan rakan baik saya, sahabat saya, Benedict Yanto, bekas pelajar Tabuan, SMK Tabuan. Kita orang dua orang ini memang otak orang macam orang kampung lah.
main, saya kerja. So sampai di sekolah sukan, bila kita orang jumpa kawan-kawan baru, dia jadi macam budaya baru yang kami jumpa. Yalah, kita ni jenis yang main saja. Kita jumpa kawan-kawan baru yang ada time main, ada time belajar. So bila waktu belajar tu, waktu malam lah, biasa break malam lah, kami sama saya dengan Ben ni sedikit berkongsi cerita lah. Saya dengan Ben malam tu kami terfikir apa mau buat ya. Orang lain semua belajar, kita tak ada belajar Ben. Start dari situ. So, kami pilih kawan, buka bilik tengok, tengah study. Pergi pula kawan sebelah ni pun nakal-nakal juga, tapi belajar aja. Tengok masuk bilik sebelah, dia tengah main, dia tengah belajar. So kami balik bilik, orang belajar Ben, takkan kita belajar. Start situ. So kita orang try, marilah belajar, marilah kita belajar. Kita buka dalam buku, baca, buka, tengok buku. So tengok soalan, start dari situ. So mula hari itu kita orang start belajar. Waktu malam belajar, waktu training kita orang training, waktu kelas kita orang ke kelas, sampailah Form 5. Itu rutin harian kami lah di sekolah sukan. So start dari situlah saya tekankan ilmu belajar ini sangat penting lah, sebab dia akan menggantikan career sukan kita selepas kita retire. Menarik. Dengan tadi rutin menjadi rutin kan, maksudnya situ bila kita jadikan desa tabiat, ilmu dan sukan memang tidak dipisahkan lah. Betul. Kan? Oke. Seterusnya kalau kita tengok sini banyak bakat-bakat baru yang cilik-cilik, nggak comel-comel situ aktif. Boleh kongsikan macam mana bakat itu dicungkil dan perjalanan Andre ini dari just atlet yang wakil daerah, wakil negeri, sekarang sudah jadi wakil negara, atlet negara sudah. Macam mana perjalanan itu boleh berubah dari yang kira paling zero pergi hero lah kan? Oke, boleh kongsikan dengan atlet-atlet ini. Saya cerita mungkin panjang sedikit lah perjalanan saya ini. Bisa try bagi ringkas lah. Saya terlibat dalam dunia olahraga ini pada waktu 10 tahun. Waktu itu saya darjah 4. Ceritanya macam ini waktu sekolah rendah lah, zaman Cikgu David dengan Cikgu Lu. Saya rasa Cikgu David itu belum masuk, saya bilang Cikgu Lu masih ada. Cikgu tu pun lupa sudah wadah. Ya, okay, dia macam ni. Darjah 1 sampai darjah 3 ada sukan sekolah semua kan, semua rendah. Ada sukan antara rumah. So lepas saja game antara rumah tu, heboh satu kelas, bising satu kelas. Oh, sini menang, laju ada lari begini. Saya ingat lagi aktiviti yang dong cakap tu, nama dia Andrisel Chong, dia bekas pelajar sini juga lah. Andrisel Chong, di channel trainer, abang dia Andrisel dan abang dia sulung tu Adrian Chong. Adik dia tu satu base saya, Andrisel. Heboh satu kelas. Dia cakap, oh Andrisel ni laju lah begini. Saya pun pelik. Andrisel ni laju, punya adik, saya tahu dia laju, tapi kalau main kejar-kejar tu bolehlah tangkap dia. Bolehlah tangkap dia saja. Dia laju, tapi boleh tangkap. Bolehlah kejar dia kan, bubut-bubut di sekolah rendah dulu. So darjah 4 tu saya try masuk olahraga, try ikut sukan rumah-rumah. Main acara 100 meter. Main acara itu menang kan. Lepas tu saya terlibat dengan acara lompat jauh ni Cikgu Lu. Cikgu Lu cakap, saya ingat lagi, train lah, acara lompat jauh kosong, boleh lompat? Boleh, saya pergi lompat. Besok atau petang itu saya pergi lompat. Saya lompat, saya menang.
Lepas tu lompat tinggi pun darjah 4 bagi selangnya. Darjah 4 saya try lompat tinggi lah. Tiga acara ni lah. Lompat hijau time tu sekolah rendah belum digalakan lah lompat hijau. So event very technical event. So saya menang tiga acara ni lah. Lompat jauh 100 meter, lompat tinggi. Lepas tu next itu pula darjah 5. Time tu darjah 4 tu ujung-ujung tahun tu baru Cikgu David datang lah. Cikgu David datang. Darjah 5 macam tu masih main juga lah. Kan rumah-rumah sampai ke darjah 4. Saya dah wakil sampai daerah Tenong. Time tu ada Cikgu Depon, Cikgu dengan Teacher Meka. Lepas tu darjah 5 menang. Darjah 6 saya menang sampai MSSD juga daerah Tenong. Dan darjah 6 tu saya masih ingat lagi Cikgu Depon dengan Teacher Meka. Cikgu ni berebut saya. Oh, jadi rebutan. Seorang suruh saya masuk kita buat, seorang suruh saya masuk semua. Itu saya ingat lagi. Ini berebut bukan time tengah duduk sembang-sembang. Time itu saya injet. Saya masih ingat lagi ni tangan di tangan ni ada kesan paku spike. Oh. Ini ada paku Oh, spike. masih ada? Masih ada lagi sampai sekarang. Di Tambunan, time itu di Tambunan. Mau dijadikan cerita. Waktu tu lompatan ke-5 dia silap saya. Lompatan ke-5 kaki saya salah landing dan saya terpijak tangan saya lah terpijak macam ni waktu landing. Lepas tu koyak. Lepas tu saya masih lagi meneruskan saya punya lompatan. Tapi sebelum saya meneruskan tu saya Teacher Meka dengan Cikgu Deni pun panggil saya untuk buat malu sikit lah untuk isi cuci darah. Time tu lah juga ada orang berebut saya. Nanti masuk sekolah tak Oh, tadi tu tengah bincang sudah lah. Oh, okey. Masuk nanti dicepikan dulu. Dia cakap, perempuan nanti masuk kita buat Lepas tu juga Cikgu Deni masuk. Jangan masuk semua. Abang kau ni semua kan? Saya kata abang saya ni semua. Abang kau ni semua kan? Masuk semua, cikgu ajar kau lompat jauh-jauh. Itu ayat saya. Lompat jauh-jauh. Itu dia punya apa orang panggil kata-kata dia lah. Dia memang saya akan masuk semua pun sebab apa? Memang family saya memang plan lah. Nanti masa sambung sini senang sikit berurusan dekat apa semua itulah. Sampai darjah 6 saya wakil sampai daerah. Darjah Form 1 pun sampai daerah. Saya kalah dengan time tu saya Form 1. Form 1 saya kalah dengan budak Ketingau. Budak Ketingau sampai daerah. Lepas tu Form 2. Form 2 saya start training betul-betul sebab itu ada seorang senior saya, Jonathan Larus. Dia ex-student Saint Anthony dengan SMT Denong. Dia senior dia, sampai sekarang saya masih lagi berhubung dengan dia. Saya di KL. Dia senior saya dan dia banyak kongsi dia lah teknik melompat itu. Kita orang satu kampung, so kalau mau pergi training pun dia akan cari saya. Dia akan minta teman saya pergi training apa semua. So saya start training dengan dia. Time tu Cikgu Depon pun dia kisah sangat pasal saya sebab dia tahu saya training dengan Jonathan, so ada yang boleh tengok. So Cikgu Depon tidak pening kepala lah di situ. Sebab dia pun tinggal jauh, ulang-alik tinggal. So training dengan Jonathan bagi program. Dia tu ada coach dia dari KK lah, training dengan dia, follow program dia. Lari di Bukit Perkasa, turun naik. Legend Bukit Perkasa tu. Itu memang legend. Itu bukit di mana bukit saya, situlah bukit saya muntah. Kalau ingatkan balik training. Form 2 saya meletup. Form 2 saya menang MSSD Tenong. Saya pecah rekod situ. Wakil topi negeri. Saya pecah rekod negeri. Sampai ke MSSM saya pecah rekod. Start dari Form 2, saya ikutkan lah. Start dari Form 2. Lepas MSM saya dapat wakil Malaysia untuk ke
kejuaraan Little Athletic di Singapura. Itu Form 1 Singapura itu je. Singapura Form 3, Form 2 di Malaysia tuan rumah di Bukit Jalil lah, Kuala Lumpur. Start dari Form 2 saya start fokus dalam dunia olahraga ni lah. Lepas tu Form 3 macam biasa, rutin saya macam tu ya. Form 2 macam tu, Form 3 macam tu. Sampailah Form 3 itu adalah penghujung saya lah di sekolah ni. Sebab saya dapat tawaran di Sekolah Sukan Sabah, tawaran untuk melanjutkan pelajaran situ lah. So memang first saya ingat ketika itu Cikgu Din pun larang saya pergi Bukit Jalil. Tapi dapat Sekolah Sukan Sabah ni dia mungkin dia cakap okey, masih di kawasan Sabah, mungkin senang boleh jaga. So dia lepaskan juga saya ke Sekolah Sukan Sabah. Masa tu saya habis Form 3 sini. Form 4 baru saya pindah ke KK. Betul. Okay. Kalau kita dengar dia punya pengalaman banyak super dan lupa juga kan sangat menarik lah untuk didengar. Jadi menurut kau punya pengalaman menyertai mengikuti pertandingan peringkat daerah MSSD. Okay. Apakah kelebihan dan kelemahan yang Anda boleh bagi pandangan mengenai pelaksanaan sukan olahraga di peringkat daerah? Okay, bagi saya kekurangan yang paling ketara lah dari segi stadium kompleks sukan tenis. Susah kita atlet susah mau bertanding di track yang betul. Di track yang betul di padang, apabila di padang lah. Sebab track tenom ni bukan, kita tahu sekarang tengah membangun. Saya pun kenal orang-orang MSN sana. Saya pun hari tu ada beritahu ke geng MSN macam mana pasal track tenom ni macam mana. Reza pun ada banyak tolong saya juga pasal stadium ini. So yang paling ketara sangat kompleks sukan tenom. Tapi sekarang ni tengah membangun. So saya harap lepas ni lagi ramai lah atlet yang akan dicungkil oleh coach tenom. Sukan daripada Persatuan Tedas. Itu sebab latihan pun di padang ya. Dulu latihan pun di padang ya. Dulu latihan waktu zaman saya masih kompleks tenom tu masih boleh pakai, walaupun ada track yang goyah, tapi masih boleh pakai. Tapi sekarang macam mana mau pakai kan, mau lari track pun tidak. Iya betul. Tak mau lari di kerabul kan. Baik lari di mana? Sementara dapat disiapkan secepatnya. Seterusnya, coba minum dulu nggak? Mau minum dulu? Oke. Oke. Macam tadi Andre cakap, rutin dari Form 2 start sudah fokus, sudah teruskan rutin itu sehingga lah berjaya ke Bukit Jalil. Bila pindah ke Bukit Jalil kan? Saya start ke Bukit Jalil waktu saya lepasan Form 5. Oh, lepasan Form 5. Waktu Form 5 habis SPM. Okay, kalau ikutkan cerita macam ni. Kalau ikutkan memang cikgu coach saya di KK itu, coach Frankie dengan coach Rafi lah. Mungkin ada yang coaches kenal. Dia tidak mau lepas. Dia mau lepas saya dengan Benedict pergi Bukit Jalil. Sebab biarlah kita tahu di Bukit Jalil itu ramai atlet mungkin dan takut kita ni mudah terpengaruh lah rakan-rakan supaya ini negatif. Itu yang coach Rafi dan coach Frankie takut. Lepas tu saya tanya dengan Ben, jadi Ben macam mana kita ni Ben? Dan tu coach Rafi bagi dua pilihan. Dia akan tolong masuk ke UiTM ataupun Politeknik. Boleh saya cakap, tapi takkan kita mau belajar, kita habis SPM, tapi kita mau masuk poli kan. Dan kita belajar bagian apa sekarang? Saya suka. Di
KPCB, kemahiran. Ya. Terus kita masuk kemahiran dari Polri, so kita tahu lah, boleh lah kita pergi Bali, belajar kemahiran ke situ. So dia boleh lah dia boleh lah pakai jalan tu masuk UiTM pula. Cikgu Rafi cakap 50 dia masuk zaman tu lah. Sekarang ni UMS banyak lah link di sekolah sukan. So last Coach Rafi cakap Andre Ben beginilah cikgu lepaskan kamu lah ke Bukit Jalil memang. Bukit Jalil. Tapi saya masih ingat kata-kata cikgu Denmut, jangan pergi Bukit Jalil begini nanti kita nanti rosaklah pengaruh dengan rakan sebaya lah semua. So kebanyakan cikgu-cikgu ataupun coaches berpendapat macam itulah kepada sekolah-sekolah Bukit Jalil. Tapi itu semua memang ada yang terjadilah, memang ada yang terjadi sampai di KL ada yang rosak, ada yang terpengaruh. Tapi itu atas diri sendiri juga lah, disiplin diri. Saya dengan Ben pegang satu amanah. Kita ke Bukit Jalil, kita buktikan kita berjemaah, kita masih berjaya. Itu adalah amanah kami juga sama si Ben lah. Itu yang kami pegang sampai sekarang. Kami membuktikan yang kami ke Bukit Jalil, kami masih dalam dunia olahraga dan masih meneruskan kesukaan. Dan sampai sekarang saya dengan Benedict masih dalam dunia olahraga. Itu yang saya rasa penting untuk semua atlet. Untuk kekalkan, maksudnya jati diri itu tidak berubah lah. Kan untuk kekalkan diri dalam pelibatan sukan sehingga sehingga ke peringkat dunia. Oke? Ada? Oke. Sekarang kan sudah menjadi satu atlet yang dikira berjaya di Malaysia, ikon Malaysia. Jadi apa kelebihan yang diperoleh atlet terutamanya selepas mengharumkan nama negara? Okey, kelebihan untuk setelah kita mengharumkan nama negara, yang pertama orang akan kenal kita lah. Ramai jabatan-jabatan, agensi-agensi yang kenal kita lah. So apabila orang kenal kita, so orang pun orang pun tahu yang kita ni atlet negara, mengharumkan nama negara, wakil negara apa semua. So apabila kita susah ataupun apa-apalah, ada orang nilai yang akan bantu kita. Itu satu kelebihan yang kita dapatlah. Seterusnya, kalau yang dapat informasi di sini, latihan itu bukan satu tempat, kan? Ada pergi banyak-banyak tempat. Betul, kalau untuk Muhammad tahun ini saya memang busy. Ini start bulan ini baru saya ada free skill. Tahun ini saya lebih daripada 10 kejohanan yang saya keluar. 10 kejohanan. Saya pun penat sampai otak saya pun rasa macam pening. Keluar balik ni rehat sekejap, minggu depan kita keluar lagi begini. Jadi boleh share pengalaman latihan di tempat-tempat yang berlainan. Kira-kira lah di Malaysia kah? Ada pergi latihan di luar negara juga? Tahun ini awal setelah bulan 5 atau bulan 6 macam tu, saya berlatih di Jerman. Lebih kurang sebulan setengah. Saya bersama dengan coach saya, Coach Fidos Salim. Di sana saya berlatih dengan atlet Olimpian dari Jerman juga. Dia pun ni bakat, ini pun bakat sebelah jadi. Dia memang waktu dia umur dia belasan tahun lah, dah lompat 17 meter. Tapi dia sekarang ni tengah down sebab dalam di Jerman tu dia seorang dia atlet macam tu. So dia tidak pelapis, dia tidak senior, dia tidak partner training. So susah untuk dia develop untuk go to the next stage lah, untuk kembangkan lagi bakat dia. So sekarang ni dia just maintain dalam 16-1, 16-2, 16-3. Situ saja lah. So saya sempat berlatih dengan dia di Jerman.
Oke, sebagai seorang atlet memang banyak tekanan kan yang kita alami. Jadi apa cara Andre untuk mengendalikan, menangani tekanan yang Andre alami semasa pertandingan? Oke, ini cara saya lah. Mungkin ada orang ada cara tersendiri lah. Macam saya, kalau saya macam waktu game, tekanan emosi, cara saya untuk mengurangkan tekanan ini waktu game lah. Waktu game saya akan dengar lagu apa lagu rock. Saya akan pasang kuat-kuat sampai lah saya akan betul-betul otak saya ini akan kosong. Saya tidak mikir pasal apa-apa. Saya mikir pasal lompat. Kalau waktu sebelum game pula, 2 atau 3 hari sebelum game, biasa kalau game besar lah, saya sendiri pun akan nervous, akan macam anxiety. Badan saya akan shaking sikit lah waktu dekat-dekat game. So cara saya untuk mengurangkan benda-benda macam tu, saya akan tengok movie walaupun saya bukan kaki movie, tapi saya paksa diri saya tengok movie. Janji kepala saya tidak fikir pasal game. Itu saya tidak akan fikir pasal game. So saya tanam macam okay, besok saya akan buat macam ni, besok saya akan buat macam ni. Itu semua mengaruh. Waktu game kita enjoy. Waktu training kita kena habis-habisan lah. Waktu game kita kena enjoy, kita kena relax. Bang, perlu juga untuk relaksasi diri atau kan untuk sebelum event besar, pemutaran besar. Waktu game janganlah fikir pasal training. Janganlah fikir pasal okay, besok saya kena buat macam ni, besok saya kena buat ini, semua dia akan jadi. Itu benda tu kita akan buat waktu training. So, waktu game kita kena relax, kita kena enjoy the game. Oke, dengan baik-baik atlet muda. Seterusnya, right. Mau tanya ataupun kamu share lah dengan orang ini. Kalau ada kadang-kadang ada cakap jadi atlet ni tidak apa-apa, nanti tidak dapat sambung belajar. Kan? Jadi kita kena bagi tahu mereka apa kelebihan menjadi seorang atlet untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat lebih tinggi, contohnya ke IPTA atau IPTS. Oke, kelebihan. Kalau kita sebagai atlet lah, saya harap nanti suatu hari nanti korang yang mana atlet di belakang pun dapat teruskan melanjutkan pelajaran ke universiti lah dan masih bersukan. Satu kelebihan yang korang akan dapat, beasiswa sukan KBS every semester akan dibayar, dan ada 2 beasiswa sukan lah, satu KBS dan satu KBT. So korang akan dapat beasiswa KBS atau KBT lah, biasa KBS lah. KBS ni untuk peringkat yang sampai ke Sukma KBS. Kadang-kadang SEA Games pun KBS boleh dapat, tapi start Sukma dia akan tengok itu dia punya target lah, itu dia punya syarat lah. Untuk KBS ni akan peringkat Sukma. Every sem akan dibayar dalam amount lah, lebih kurang 5,000. Sangat banyak orang. 5,000. So korang mana yang kelebihan dia perlu buat pinjaman PTPTN. So beasiswa akan tanggung semua pembelajaran. Begitu juga KBT ni pula dia ada level-level dia lah, level bayaran dia lah. Dia ada level 1, level 2, level 3, dan itu semua ada jumlah yang ditetapkan oleh kerajaan. So satu kelebihan dia lah adalah korang akan dapat tawaran beasiswa lah. Tidak perlu membuat pinjaman PTPTN. Banyak jumlah dia dapatkan. Ya, itu bergantung pada peringkat pengumuman lah, pengumuman sukan. Oke, seterusnya boleh kongsikan nggak apa perancangan pada masa depan? Oke, perancangan saya mungkin yang mana di dewan ni mungkin ni orang pertama lah mungkin tahu perancangan saya. Ini perancangan sukan. Saya akan bersukan mungkin lah ini
just plan lah. Saya kan mungkin akan bersukan sampai 2028. 2028 adalah SEA Games Kuala Lumpur, SEA Games KL. Mungkin akan dibuat di Johor lah. So waktu itu saya umur 28 29, mungkin itu last saya lah untuk berbakti pada negara. Saya akan next SEA Games tu, next SEA Games mungkin saya dalam 30-31 lah. Saya tengok dulu lah, kalau rasa macam boleh menyumbangkan medal lagi, saya akan teruskan. Tapi dalam perancangan 2028 tu saya akan, itu saya punya target lah. So saya minta lah, saya mohon mana jurulatih saya yang ada di sini ni semua, saya mohon untuk datang ke KL, cikgu-cikgu dan datang ke KL untuk saksikan lompatan terakhir saya lah di 2028. Set tarik sudah. Boleh tempat tiket 2028. Tiket saya rasa tiket free ya, masuk free ya. Oh. Mungkin di Johor lah, mungkin di Johor. Saya dengar Johor akan ambil alih ke rumah KL, masih KL mungkin. Kalau ada perkembangan baru mungkin nanti saya akan update lagi di Facebook. Yeah. Saya bagi tahu cikgu-cikgu sekolah. Ya, mesti update. Nanti kan kita lupa, kalau kan meningkat usia. Oke, right. Jangan marah cikgu. Oke, seterusnya kira soal tadi boleh kan? Oke, sebagai seorang idol, ya, yang lain nih tengok mata berjeri-jeri, tengok idol depan mata, macam kira artis ini kan? Apa kata-kata semangat atau kata-kata motivasi yang boleh diberikan untuk menginspirasikan mereka untuk menjadi seperti Anura Anwar ini? Oke, satu ya, disiplin nomor satu. Disiplin utama. Tidak disiplin, semua tidak boleh jalan. Senang. Disiplin ni dia kisah disiplin macam mana, disiplin belajar, disiplin diri, tapi disiplin. Jangan pernah mengalah, itu nomor satu. Seterusnya, jangan give up apa semua. Sebab saya pun macam kamu orang juga, asal dari kampung, makan ubi juga. So, oh ya, so kenapa saya boleh buat, tapi kamu tidak boleh buat? Sedangkan kita lahir di tempat yang sama, kita bijak di bumi yang sama, asal sama kampung, cuma mungkin berlainan agama, cuma kepercayaan kita. Tapi kenapa saya boleh buat dan kamu tidak boleh buat? Saya pun bukan akhir-akhir terus wakil nasional, saya pun step. Saya kan lagi waktu saya peserta wakil untuk negeri, Cikgu John hadiahkan saya kasut Nike. Saya tidak ada duit untuk beli kasut. Cikgu John hadiahkan saya kasut. Jika ada ini hadiah wakil MS negeri. Kami sabar, saya pun ingatnya lupa sudah. So itulah, tanya diri sendiri, kenapa saya boleh buat tapi kamu tidak boleh buat? Oke, kita dengar tuh, disiplin itu penting. Jangan setakat lepas habis suka sekolah terus hilang tak kemana. Kita lihat Andre, kalau kita dengar tadi, dia punya rutin. Daripada dia tidak belajar, dia nampak orang belajar, jadikan itu rutin dan kelas-kelas jadi tabiat dia, sehinggalah dia sekarang bukan saja atlet kebanggaan kita, juga seorang pelajar di UPN, Universiti Putra Malaysia, betul? Oke, right. Setakat itu saja soalan untuk kita untuk cek ada dari kami. Oke, terusnya majelis akan membuka ruang untuk sesi soal jawab. Kalau mana ada kamu mau tanya berapa gaji dia, ada kurven sudah ke belum?
Tengok tu nak gambar girlfriend di handphone. Tidak tahu.